Abangers na namon crunches, laylay andila. Laylay andila ni crunches. So, doy, hamot-hamot lay ka. Anis dano. Oo. At least dadamo. Di pa man ito luto. Di ka pa man ito pwede. Kay hilaw pa ito. Abangers, abangers. Pikoy! Ato bang? Yes, tikas. Siya tipiko yung tagiyahan isda. Nakadakop. Presko-presko. Kakanong pa manidak pa? Yan na lang. Yan ala? Yan ala? Tagaadi ka naman ha? Nga yan. Pero manani mo nadakop ito. Dua. Dua? Sa nakabuhay, nakaupo. Ay, balito na sayang. Bali tulo kunta. Sayang ano. Ha? Ano? Oh.